Mano penonton? Eh, kasadonyo. Arirarirang. Basuo baliak, dek mak, eh, malam kini, dunsanak, eh, malam kini, dunsanak, eh. Mano penonton? Eh, kasadonyo. Basuo baliak, dek mak, malam kini, dunsanak, eh, malam kini, dunsanak, eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dunsanak sadonyo. Deh, bako jaleh na jerawek di siko. HP baru. Basuo baliak dunsanak di Lanjut. Malam Bagurau Wewek. Kini kito live sajam di apo yo? Riri, Riri Jakarta, assalamualaikum dunsanak ambo sadonyo. Waalaikumsalam. Jakarta Selatan hadir Pasar Minggu, keceknyo. Yo Riri, selamat malam Riri. Untuak dunsanak sadonyo, silakan bantu di-share dunsanak, bagikan sajo live ko di WA, di ma sadonyo, dunsanak buliah bisa ditonton yo. Nan jaleh malam ko dunsanak, ado ambo Andra Yuan Tagi, ado adiak ambo Asro Sikumbang. Lamo nak, cik patuik lah muko, nyo damam patang. Tu ado Mak San di sinan. Nampak di, Mak San di. Tu ah. Ko kaniang bayo Mak San. Bersinar, ya. Itu kan paralu dikenalkan. Tu sia namo uda tu, Mak? Itu pula tanyo. Sia namo uda dah? Namo Chandra Rajo Intan. Uda Chandra Rajo Intan. Tanyo lo, apo profesi sehari-hari, oi? Profesi sehari-hari manga, Uda Chan? Profesi sehari-hari mamacik kapalo urang. Urang ko a ko, Mak? Lah, dia. Bagak. Karajo tukang pacik kapalo urang. Nah, tu ado Uni Mesra nan kamek bana, sirah jilbab e malam ko. Bia ndak ujan. Eh, bia ndak ujan. Tu ado cek lah. Ko nan lah lamo nak mancogok, wah. Kama salai ko, ah. Ko Uda John Wewek. Lah, dunsanak sadonyo kito, ambo sapo lah iko dulu dak, ambo bacon lah dia. Iko ujan angin Da John, kecek Uni Riri Fitri ado, ujan angin tu. Mak San sehat, cek salam ka sadonyo Da John. Ya, ya. Uda Alpa Delta Echo, mantap super shopku. Sukses selalu ya, amin ya. Ferdisan, assalamualaikum dunsanak, sapaguruan kasadonyo. Gadang ndak basabuik gala, ketek ndak basabuik namo. Salam dari Bogor, hujan labek Bogor. Woi, Bogor ko kota dingin mah dia. Iyo tu. Uda Alwandri Bukittinggi Agam hadir. Nah, itu pulo kondisinyo kini di Padang mode tu juo. Ujan sansai lah. Dia ado yang kadek sapo-sapo lah dia, suaro dia tu dirindukan urang mah. Tolong lah. Be album lo deh beko ko dah. Uda so baco lo, lah jaleh di awal-awal ko ado agak sombong. Oh, manyapo. Oh, selamat malam dunsanak sadonyo, pasti rindu jo kami baduo dan kami basamo gitu kan. Kami istirahat seminggu patang lo. Banyak yang heboh. Manga dia? Hah? Manga dia? Tetap bekerja tetap. Bekerja sama, tambah yo bekerja sama. Mangaruah di grup-grup WA kan. Tunggu karajo. Sapo lah Uni Yesi Maharani? Di sapo ni Yesi Maharani? Pesan ditarik ke, cek. Ayolah, tadi ado mak bakandak cancang kambiang. Aku asi Di sapo dari Dabuak Ombak. Assalamualaikum sanak sadonyo, ikut menonton dari Singapura. Makasih udah lah menonton dari Pungguang Singo. Ombak di sinan dah. Ombak badabuak sinan tu mah. Tapi ombak puruih ndak ado sinan doh. Lah, kini wak masuak kamar dulu, Mak. Ado urang minta lagu, cek ko ah. Carito saketek dulu. Ado urang minta lagu, cek Da John dari Da Alwandri, minta lagu cek sanak Ambon Pagi. Masuak kambuik tadi ado yang minta pertamo nak ah. Itu cancang kambiang. Cancang kambiang. Tu Da Alwandri minta lagu Ambon Pagi. Oh, deh. Uda Zulfikar Bani Sadar, "Assalamualaikum, selamat malam kasadonyo." Waalaikumsalam. Yesi Maharani, Pak Zul Palu hadir. Selamat malam, Pak Zul. Pak Zul hadir, Mak San. Tolong sapo saketek, Mak San. Ambiak mic, Mak San. Malam, Pak Zul. Ah, tu ah. Nah, Pak Zul ado ko di ma, di Palu? Yo, Palu. Malam, Pak Zul. Uda Engki Leandri, mantap sadonyo, sehat-sehat taruih kasadonyo. Amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Mohon di-share baliak dunsanak kasadonyo. Sajam kito di siko, kemudian beko lanjutan di halaman bagurau lah. Ya. Lah, dia. Lah, Mak, duo kandak dendang baru, Mak, ado cancang kambiang samo Ambon Pagi. Iya, catatlah. Lah, kini Mak, bai kama dulu. Mak tu siko. Cancang kambiang lo. Ya. Lah, dunsanak, tetap di siko, deh. Anu, anu. Ah, halo, halo. Kamar cucu. Udah, dendang ambo kandang. Klasik lah. Ini, ini rendang, ini rendang. Cancang kambiang. Klasik apa bagandang? Hah? Yes. Iko lah nan den ri. Isau taganya. Tanarangnyo o tambangan lalai kanduang. Cupak panuah gantang barisi, alai langkok lasi dia di dalamnyo. Oh, lalai lah di dalamnyo, alai di manyo kininyo, kini alai lah tuan ai. Bari tabiak kami banyanyi, mak, kok ado salah jo jangganyo. Lalai lah jo jangganyo, alai ragu den dinyo, den dinyo, alai lah risau ai. Nan bagabin aso di nama urang mambaka sanjo rayo amak, dindino lah sanjo rayo alai, imanyo lah kininyo kini alai, lah risau lai. Mangko talabiah mintak ampun sanak, kito basuo di daro amak, dindino lah di daro alai, rimanyo lah kininyo kini alai, lah banyak oi. Kalalawa di Pulau Rimbang, amak anak ruso mati tadabiah. Alai mati tadabiah, alai o ragu den dinyo, den dinyo, alai lah risau ai. Beko gawa mintak ditimbang, mak badoso ampun lah. Lalai ampunan, labiah alai ragu den dinyo den, dinyo alai lah Tuan ai. Cancang kambiang. Oh alai, kalua sakali nan ko nan bapantang, tak ka mandi ko tak ka mandi, basuah muko baladang, di tanah rata batanam pauah, di Sulido di sinan sariarang lam. Ampaikan bajo sakali nan ko nan bapantang, indak ka jadi ko tak ka jadi, main sajo ko berang. Urang nan banyak bajalan jauah, bilang kito di rantau niai disampaikan, diagiah ka cancang. Kambiang batanang-tanang tu mandanga, bialah den ai nak balagu asa dapek, asan mamancang tak dapek ikan, indak baa dewek ganyuik, nan paralu tuan den juo jo. Hei, ha. Ha. Ingat ko? Alai, nasi jo alah ka dimakan, lado tajoa, ka digiliang karam nan jauah, di Piaman awak baladang, tapi rimbo ati lai dapek, denai tambah tojo alah ka didindiang nan didindiang, jo tapak tangan di ruang jari, tampak juo di ansua-ansua bang. Dendang kito bagurau malam kini nangko dapek, bacando alangkah di silau patang jo pagi tuan den juo janyo. Ambun Pagi. Yes, sir. Di sana. Ambun pagi kalam dek kabuik, banamo nagari lawang. Oi, ko indak dek bansa iduik, alun ka jadi tukang dendang, alun ka jadi tukang dendang. Oi, antahlah di den, antahlah. nan di baruah danau Maninjau. Oi, awak ketek mandeh lah mati. Indak dunsanak nan manyilau. Indak dunsanak nan manyilau. Gaduah den dinyo, den dinyo. Bapak denai nan elok ati. Kok mangabek elok jo budi, nan jo tali ka tangga juo, nan jo tali ka tangga juo. Oh, baa nan jadi, nan jadi. Nan ka lawang sakali ko, nan bapantang indak ka mandi, lah basungko jadi juo. Oi, nan bajawab sakali nan ko, nan bapantang indak ka jadi, indak ka jadi ka malu ambo. Ai, ratok tangi den gumam surang. Sanak kanduang mintalah lagi, mintalah lagu nan taraso. Arek ditampuah molah dulu, basaba kito samantaro. Basaba dulu samantaro, oi, gaduah den inyo kanduang ai. Amun pagi, untuak Uda Sihat itu, eh? Pagi bisa ka, Sorang, eh. Yo, udah itulah, nak. Antara nama. Uda Wandri ya, dia. Selamat malam untuak Uda Riri Fitria minta lagu Da Jon Talak Tigo, Da Jon kecek. Ado Talak Tigo dek setan. Ado, Mak? Ado? Ah, Ferdison. Bujang Lapuak jan lupo Da Jon, khusus untuak kamanakan ambo Fauzan di Cicurug. Siap. Jadi, Talak Tigo samo Bujang Lapuak tu, man, dulu. Pak Irmawan An, selamat malam Pak Irmawan An. Hadir, kecek beliau. Sehat-sehat taruih, Pak. Sukses. Lagu gandang. Nyiak Ombak lah kalua Singgalang Cancang, Jon, ambo baru monitor, cek. Uda Zulfikar Bani Sadar, cupak ambiak lado, cek Jon, catat alah lah dia. Adam Pratama, assalamualaikum, selamat malam dunsanak. Pekanbaru hadir, selamat malam. Uda Afriza Suraloy, selamat bagurau dari Ipoh, Malaysia. Pak Hermansyah, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, dunsanak sadonyo, kalau untuak nan mangirim donasi, kito aliah nomor rekeningnyo ka nomor rekening Mak Asanawi, tu ado di sinan, ambo ketikan dunsanak. Nah, sebab agak batumpuak-tumpuak pitih ko dak, Diak, di saking banyak, dak, Diak. Bantuak urang kayo saking banyak. Tapi kalau kurang jo, nampak galak dah. Tumpuak-tumpuak modal tu. Untuak dunsanak sadonyo, jan lupo, kito formatnya agak berubah lah, yang kedua ko mah. Melalui YouTube sajam lo, beko pindah ka halaman. Agak sampai jam 12 ko yang di halaman. Nah, iyo, rencana iyo. Jadi kini awak cubo di YouTube sajam, tu awak baraliah sajam di halaman. Iya. Sudah tu baraliah awak ka YouTube sajam. Tu baraliah awak ka halaman sajam itu dia. Oh, sembarang dek Uda. Soalnyo di ma nan ka rancak dek Uda, paniang penonton sudah tu lah mah. Jan lupo subscribe YouTube Malam Bagurau Oek-oek. Pak Request Cek John, Kasiah di Urak. Cek lah John, siap. Kok Pak Hermansyah raso di mana? Pak Hermansyah kan dia nama Pak Ya, Hermansyah. Ndak, di Facebook beda. Oh, beda. Pak Hermansyah tu. Apa judul dah, John? Kasiah ka, Kasiah ka di Urak. Ka di Urak. Kasiah ka Urak, ka di Urak. Hah? Ada nama. Iyo, Mak, tunggu lo, Mak. Jan lupo sanak subscribe YouTube Malam Bagurau Oek-oek. Kemudian tonton, sebarluaskan melalui WA, Facebook, sabanyak antah aplikasi di dalam tu. Bagikan. Sudah tu, kan sudah. Dia agak grogi malam ko, Pak. Mak, dia grogi tu. Banyak bana apo teksnyo tu. Tu fanspage jan lupo lo di bagian. Supayo gerakan wak ko selalu berjalan. Alah dah, Jan. Baju baa cito kau? Baju ko alun ado. Ayo. Baru duo urang lah pasannyo. Yo, yang ka bakan Kasiah ka di Urak Asro. Oke, Mak, masak ambuik. Siap. Ayo, masalah baju, nan maminat buek baju, bisa kito naiakan capek. Salusin naiak, salusin naiak. Lah, cora manggaleh di Tanah Abang, ambo Duo barunyo. Duo barunyo, baa ka manggaleh tu? Ya. Pandai urang awak lah. Ya. Barang awak lah sudah. Dek carito lah rencana di Kan nikah, itu, dek lah banyak fans tu batanyo. Kalau masalah nikah, masalah nikah lah nah. Laju so batambah-tambah ya. Baa ka nikah. Pak, ayo kebetulan lah, ambo kedatangan Pak ambo nan jarang kamari, keceknyo lah ambo jarang nampak. Pak Bram, Pak Muhammad Ibrahim Ilyas. Baliau sadang duduak siko, tumben-tumben caliak kami bagurau langsuang. Awak lai kecek jarang tibo. Ka sabana tu. Pak Bram, pelaku teater senior awak. Nonton live 200, Pak. Kalau yang ndak live, 100. Mancak, Pak di rumah apo siko? John. Ha? Lagu berikutnya apa? Lagu berikutnya, apo lagu tadi dia? Talak Tigo. Talak Tigo. Talak Tigo, tu Singgalang Cancang. Kencang. Tu Cupak Ambiak Lado. Kasiah ka di Urak, cek. Ya, kecek lah baju tu lu. Ayo, masalah baju. Ya. Baa baju? Bara urang lah, udah solusin mandaftar. Oh, iyo. Kebetulan Tek Lis samo Siel malam ko ado kesibukan saketek. Jadi mohon maaf dunsanak, ndak tibo malam ko doh. Dek Nyi Ombak batanyo ko. Uda Alwandri mangecek, "Assalamualaikum sanak Malam Bagurau, semoga acara ko sukses dari awal sampai akhir." Waalaikumsalam, insyaallah. Pak Zul Palu, maaf Pak John, paniang awak di YouTube ko ka maelok di FB. Paniang baa ko paniang di YouTube ko. Saba-saba lu, Pak Zul. Balajar aja, Pak. Zaman kini bakambang, Pak. Ayolah, dunsanak, kini kito lari ka dendang Talak Tigo, Singgalang Cancang samo Cupak Ambiak Lado untuak dunsanak sadonyo. Nan marisau, nan manggilo, dipandang uda dicaliak, uda batambah gagah juo. Jikok ka suruik, jikok ka suruik, awak lah talak tigo. Hei. Apokoh tenggang ambai, ambai lubang takali lai ambai tibo. Apokoh tenggang lai banang salai, sadang arek alah putuih pulo. Dicaliak adiak, dipandang adiak lah batambah kamek sajo. Dicaliak adiak, dicingok. anggapan, ari kini mangko darah tasirok-sirok. Kanduang paanggakan, badan kini mangko darah tamalalo. Hei, dipandang udah dicaliak, udah batambah kamek juo. Jikok kanio, kanio sadang arek lah di nan punyo. Asa lai dapek, asa lai dapek andai putiah. Ari kapatang, ari kapatang jadi juo. Asa lai dapek, asa dapek kandak di ati. Dek punyo urang, punyo urang dilameh juo. Dipandang adiak, caliak adiak, lah batambah rancak juo. Dicaliak adiak, dipandang udanyo tambah rancak sajo. Dicaliak inyo, dipandang inyo, lah batambah lah manih juo. Ka suruik lai, ka suruik awak, kini lah salah tigo. Manyasah kawan mambali patai, tabali di patai ampo. Manyasah kawan sudah carai, dicaliak jauah kamek juo. Dipandang udah, dicaliak udah, batambah gagah juo. Jikok ka suruik, jikok ka suruik, kini rang lain nan mambao. Pado umbuik, pado umbuik, bia ndak padi. Lai pado bamban, pado bamban, darai badarai. Lai pado iduik, pado iduik, bia ndak mati. Lai pado kito, pado awak, lai ka bacarai. Caliak adiak, pandang adiak, rancak juo. Lah manyandak adiak, manyandak adiak nan dibueknyo. Geser. Jadi, John tarakhir, John. Jikok babaliak, langkah babaliak, tapaso Cino buto. Itu. Oh, itu caro. Ah, Cino buto. Ah, iya, iya. Buto dulu. Ah, iya. Ayo, cari cuci lai. Oh, itu. Jadi Cino buto lo dulu. Iya. Itu iyolah. Bacindu. Bacindu buto. Cindu. Malah cari Cino nan buto. Ah, iya. Panio. Ah, jadi pangantinyo Cino buto, John. Ah, jadi ambil salung tu Senggalang, John. Kenapa? Kali tapi kalau nyo sarang tangan urang, bah, sarang sini salah. Ya, lut, lut salah. Ah, Senggalang kandang tu kan. Ya, lut, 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 lut. Ah, Senggalang pun lah, Senggalang. Senggalang Jaya. Apa nama? Jaya. Ah, jadi. Ah, Senggalang Jaya kami bukan lah. Tadi kan. Oke. Ya, jadi, jadi malah. Tak payah banyak-banyak aja. Nan lah runtuah Gunuang Singgalang, tadayuah cando balai-balai, tadayuah cando balai-balai. Untuang di Malako nak sampai, oi, nan tasampaikan, oi. Singgalang tadanga runtuah. Di rusuah dek dana tingga, kanyang tak makan, kanyang tak makan sanak. Iyo kandak lai dibari ne dai donasi, dak usahlah lupo. Donasi mak usahlah lupo. Kok ka lai eloklah kini, usah dinanti lamo-lamo. Beko disembah kawan pulo. Daerah rantau eloklah danga, nak lah magurau samalam ko, nak lah magurau samalam ko. Oi dek ulah covid corona, mariak-ariak di malam buto, mariaklah di malam buto. Cupak ambiak lada. Ya, cupak ambiak lado, Asro. Ya. Anak urang cupak. Ambiak lado, lado di lereng Pandakian, lado di lereng Pandakian. Caliak dek mamak, lah untuang ambo, coi ka kusuik paratian nan kanduang oi. Coi ka kusuik paratian nan kanduang oi. Solok Sulayo mak, cawan tingga, bari batata, batang padi, batang padi. Harok dek rono dah, tarang bulan, palitonyo Bapa Dami, eh, Bapa Dami. Iyo, dek ulah lantik lantai jarang, alun lah patuik bamban badarai nan kanduang oi. Iyo, dek ulah jadi pandai urang, alun lah patuik badan bacarai, ondeh kanduang oi. Alun lah patuik badan bacarai, ondeh kanduang oi. Oi, gaba-gaba di laman tensi, kajue-jue urang manggaro, urang manggaro. Saba-saba kanduang mananti, indak ka lain, nan ka punyo, nan ka punyo. Alah tigo, Jon. Alah tigo. Alah tu mah. Tigo tu sampai. Di luar, di luar dah. Di siko mana? Ko ado Pak Hermansah ngecek dia. Pindah sajolah ka FB ko, Jon, indak rancak penerimaannyo doh. Ah, nyo sasuai perjanjian wak tadi mah, apo, Pak Hermansah, sajam wak di live di YouTube, sudah tu beko jam 10 sampai salasai beko di Facebook, Pak. Mokasih Uda Ferdison, tepuk tangan beliau. Anugerah Jaya Official Sabana Sege. Mokasih banyak, Yesi. Pak Zul Palu. Salam ciek Pak Jon untuak Pak Chandra jo anak denai Mesra, mamak ambo Mak Asanawi Langkok Group, cek. Sip, sip. Salam baliak. Yo, Pak Zul yang di Palu tu mah, yo. Dia dengar dia sampean dia. Ayo, Pak Jon. Iyo. Yang jaleh dunsanak. Jadi acara kito ko satiok malam Minggu itu sajam dari jam 8 sampai jam 9 itu kito di channel YouTube live-nyo. Kemudian baru pindah ke halaman Facebook, nak diak. Nah, iko tujuannyo pertamo, manaiakan jam tayang awak pasti, nak diak. Dan karano awak lah mangecekan baso channel YouTube ko ado bentuk dedikasi awak ka seniman-seniman tradisi kito. Riri Fitria, mokasih banyak lah. Lagu ambo lah bamainkan. Ah, jadi Riri, sehat-sehat taruih Riri yo. Beko jan kama-kama dunsanak, beko kito tetap ka YouTube di halaman Malam Bagurau Ewek. Di sinan sanak kito bisa hadir pulo. Nah, ado dendang ka diputa kini, Diak? Oh, Kasiah ka Diurak. Kasiah ka Diurak yo, untuak Pak Hermansah tadi yo. Diurak untuk, mungkin itu lagu. Apo? Oh, lagu tu. Lagu tu, lagu pop tu. Ah, ganti sajo lah, ya nak? Iya. Tu ya. Pokok diurak hasil ko. Ayo, urak lah. Tetap diurak. Tanyo sajo sanak. Oh, Pak Hermansah tanyo cek sanak, lai rancak penerimaan di sanak tu, di ambo nian sajo. Oh, mungkin jaringan di tampek Pak Hermansah barangkali mah, Pak. Iyo, jaringan tu mah, Pak. Bisa diulang manonton baliak, Pak. Oh, penerimaan jaringan. Penerimaan jaringan tu nyo nan masalah. Lah, kini masuaklah wak ka dendang. Beko tak jam 10 pas dunsanak, masih ado 15 minik lewat di siko. Jam 9 pas kito pindah ka Facebook lai. Ya. Lah, Diak. Ado namo lai ni, Mes? Ya. Ya, caliaklah dendang di Asro ado tu mah. Kasiah ka Diurak ko nyo. Ndak ado Kasiah ka Diurak, yo. Sarang kawak sih, baik. Yo. Ayo. Kasiah ka Diurak. Ah, di Semarang. Dah, bah, ada tempat nan lain tu judulnya. Kami di Bogor lai barasiah, Pak Herman, kecek Ferdison. Yo. Lagi, Jon. Itu untuk si John tu. Kasih Pak Dina. Ya, kasih di Uda. Ah, tu, kasih di Uda gitu lah. Kontan bana, kontan baka, kontan baka, bia den juo. Olah ko baduo, ko baduo, oi miskin. Lah patuik kasih John, inyo urang, inyo urang lah nampak nan bakilek. Onde yo mak, ka gantinyo, lah ka gantinyo, lah sedang bakilek, ka gantinyo. Eloklah duduak agak marah, apek agak marah, apek buliah tadanga, bunyi pantun, bunyi pantun, buliah tadanga bunyi pantun. Mangakasi ka Uda Ura, ka Uda Ura, nan basayang sampai balun, sampai balun, di manyo kini lah nan sari. Lah sabuah lagu nan taragak, nan taragak, nan kontan bana, nan momoni, samalam ko. Alun lah juo kasiahnyo urang. Kalau alun dukun batindak lah, kalau alun dukun batindak. Hei. Hop, ha. Nan badendang di malam kini, di malam kini kasiah baurak, dimintaknyo, dimintaknyo kasiah baurak lah dimintaknyo. Lain panyakik urang kini, urang kini dukun maubek, damam pulo, damam pulo, dukun maubek damam pulo. Lah mangakui John bali garobak, bali garobak, kiro manjua, kiro manjua, laju badak, laju badak lah galeh John. Pacaronyo John lah kasih di urang. Sayang dek mamak baranak banyak, sayang awak lah baranak banyak. Wah. Yeah. Pak Herman salai bagurau, dek indak malai samalam ko, ndak ado malai lah samalam. ko. Jikok dia sudah ka tarambau, ka tarambau indak den namuah dibimbiangnyo, dibimbiangnyo indak den namuah dibimbiangnyo. Yo dunsanak, di mano sajo, di mano sajo kito bagurau sambia badendang, onde amak lah mangko ayah lah malai, indaknyo tibo pagi tadi inyo ka ladang, lah ka ladang lah mananam bawang, mananam bawang, mananam bawang. Ah, jadi paneknyo. Payokumbuah. Ah, itu. Si John Salung tu. Eh, Salung. Lagu si John mano ko? Indak Payokumbuah. Ah. Mak San Saluang. Ayolah. Karano baru masih John ado Payokumbuah. Ndak jadi. Dari Uni Desmania. Ah, Idesmania minta Indang Payakumbuh. Apa? Des apa? Desmania. Mak, dia pakai R. Gak manis namo mania tu. Di mania. Ai Payokumbuah, kato nan ampek mandaki jalan, ayah pulih mandaki jalan, Kalimantan. Jalan lusuah, ikan ndak dapek, badan lah dingin, yo dek baranang, badan lah dingin, yo dek baranang. Payokumbuah batang limpati karaganggo, terangkiang, karaganggo, terangkiang. Batang tubuah dapek den ganti, roman nan indak kunjuang ilang, roman nan indak kunjuang ilang. Rang lawang mangilang, tabu-tabu di kilang, ari ka sanjo, tabu di kilang, ari ka sanjo. Ayolah rantau sabada ulu kini karona, nan manimpo basabasana samantaro. Nasi pasan di dalam rimbo, mati bagolek, golek batang, mati bagolek, golek batang. Eh, bapasan kami nan tido, urang rantau bilo ka pulang, urang rantau bilo ka pulang. Rancananyo lah Koto Baru dalam daerah, duo koto dalam daerah, duo koto. Samalam ko nan langkok gurau, samalam ko. Ni Desmania alah bakandak ka Payokumbuah samalam ko, ka Payokumbuah samalam ko. Nan dek awak tak namuah jinak, dek kawan tangan dicotoknyo, dek kawan tangan dah dicotoknyo. Weh, lagu laga Uni Padati, sarek bamuek lah si Jarumun, sarek bamuek lah si Jarumun. Kalau kasa manahan ati, bia dibawo pai bakalimun, dibawo lalok pai bakalimun. Alah. Alah. Alah tu. Alah lah. Oh. Iyolah, tadi ado pasan dari Nyiak Ombak, baco namo awak di ujuang pantun cek ni, cek. Siapa tu? Nyiak Ombak, beko di. Beko di Facebook di. Tadi alah Uni Desmania. Salon Dendang Cibago Talang masuak, salamaik malam, Uda Ferdison, Riri, Pak Herman, Pak Sul, Palu, Uda Lawan Real, Nyiak Ombak, salam sapaguruan malam kini. Pak Herman Sah, salam baliak, Riri, urang paguruan sadonyo, Lawan Ri, salamaik malam baliak, Salon Dendang Cibago Talang, galak-galak si Riri. Uda Ing Matofani, mantap, makasih Uda. Kemudian Indra Emeril Ghost Official. Assalamualaikum, salam hormat untuk Da John, samo tukang saluan padendangnyo, buek malam bagurau mewek, taruih semangat dan sehat selalu. Ya. Oh, ako. Semangat, jan pantang mundur, maju taruih, semoga channel Malam Bagurau nonton, like, amin. Makasih banyak. Nah, dari jam 8 sampai jam 9 kito live di channel YouTube Malam Bagurau Mewek. Kemudian dari jam 9 sampai salasai beko kito live di halaman Facebook Malam Bagurau Mewek. Jadi sabanta lai kito off dulu di siko, kito masuak ka halaman Malam Bagurau Mewek. Ado nggak disampaikan dulu? Aja lu, bia tambah rami nan manonton, bia ado taruih kito-kito di siko. Lah, dunsanak, kito pindah ka halaman Facebook Malam Bagurau Mewek. Berarti